Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in, yooqo chi xjunajinkil malaj xjultikankil ajwi' li k'aru xqatzol chiru chixjunil li xamaan a'in. Li xjolomil li qatzolb'al naxye lix Ruth ut lix Ester. Li qaversículo naqataw sa' li hu Ester capítulo 5 versículo 2. Ut naq kiril lix Ester sa' li neb'aal, kisaho'k sa' xch'ool. Kixchap li xuq' yiib'anb'il rik'in oor ut kixk'e chi xkux lix Ester. Tojo' naq lix Ester kinach'ok kixch'e' li ru'uj li xuq'. Xoo'aatinak chaq chirix chanru naq kiwank jun li tz'okaak malaj we'ej sa' rochochil li kaxlan wa. Li ch'ina tenamit Belén naraj naxye sa' li raatinob'aaleb' laj Hebreo rochochil li kaxlan wa. Ab'an sa' xk'ab'a' li maak naqanaw laa'o naq maak'a' junaq li na'ajej li ink'a' ta taakanaaq, li ink'a' ta tixk'ul junaq li rahilal li naxk'am chaq a ruuchich'och' a'in. Usta sa' li tenamit a'in kiwank ajwi' li we'ej. Jo'kan naq lix Noemi, li xb'eelom ut li wiib'eb' lix li ralal ke'koheb' sa' xna'ajeb' laj Moab. Aran ke'sumlaak rik'in li wiib'eb' chi ixq, ab'anan ke'kamk li xb'eelom lix Noemi jo'eb' ajwi' li xyum wiib' ke'kamk ut kixk'oxla naq wan suq'iik wi' chik Belén sa' li xna'aj. Ab'anan moko jwal sa ta chik li sutq'iik ut reechaninkil wi' chik li xch'och' li xb'eelom li kamenaq chik. Naqak'e reetal naq usta sa' li ruuchich'och' a'in numtajenaq li rahilal, numtajenaq ajwi' li we'ej, li ch'a'ajkilal ut chixjunil li maa'usilal li yo chi numtaak, naqanaw naq moko taawanq ta chi junelik. Moqon li Qaawa' tix'ak'ob'resi ru chixjunil cho'q aawe ut cho'q we. Xoo'aatinak ajwi' chirix lix Rut ut laj Bohos. Xqak'e reetal chanru naq laj Bohos a'an jun li xjalam u chaq li Qaawa' Jesus laj Kolol qe. A'an a'in li winq li kik'ulunk chi kolok re lix Rut chiru li we'ej, chiru li majelal li yookeb' chi xyu'aminkil rochb'een lix Nohemí. Kisumlaak laj Bohos rik'in lix Rut ut chi jo'ka'in lix Nohemí kiwulak wi' chik reechaninkil li xch'och' li xb'eelom sa' xk'ab'a' li usilal a'in li ke'xk'ul rik'in laj Bohos. Qak'oxlahaq chanru naq li Qaawa' Jesús kisuq'i jo' jun qe laa'o yal re qakolb'al ut maawa' ka'ajwi' a'an, kixq'axtesi li xyu'am chiru li krus re naq laa'o wanq li qayu'am. Sa' li hoonal naq laj Bohos chiru chixjunileb' li xcheekal winqul li tenamit Israel ke'xjal li xaab' jo' eetalil chirix naq li k'anjel li xb'aanumank xb'aanumank chi tz'aqal re ru, maak'a' li k'aru muqmu xkanaak. Jo' jun ajwi' eetalil chirix li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos. Maak'a' junaq li k'aru tixmuq naxch'olob' b'an chixjunil, us ta ak xqab'i ajwi' chaq naq moko aajel ta raj ru naq tixb'aanu a'an, xb'aan naq a'an laj eechal re chixjunil, a'an jun li Yos. Ab'anan, us ta a'an jun li Yos, us ta a'an laj eechal re chixjunil, naxch'olob' chiru li winq li k'aru tixb'aanu rik'in li ruuchich'och' a'in. Qajultikaaq ajwi' naq sa' xk'ab'a' naq li Qaawa' Jesus kixtoj jo' teram li xk'as laj maak re naq taakole'q, jo' naq laj Bohos ajwi' kitojok ajwi' chirix lix Rut re naq taasumlaaq rik'in. Xoo'aatinak ajwi' chaq chirix laj Amán ut laj Tza, xqab'i chanru naq li k'aru narataw li maa'us aj winq chalen chaq sa' xtiklajik, a'an li wankilal, a'an li loq'al. Kiraj jun li k'ojarib'aal cho'q re li ink'a' xk'ulub'. Kixyal ra'lenkil li Qaawa' Jesus re raj naq taamaakob'q, ab'anan moko kit'ane'k ta li Qaawa' Jesus sa' li xra'al. Yo xsik'b'al li wankilal cho'q re toj chalen sa' xraqik li ruuchich'och' a'in. Ut li ani ink'a' naraj xb'aanunkil li k'aru naxye, najosq'o'k sa' xb'een ut naxsach ru jo' li kixb'aanu ajwi' laj Amán rik'ineb' li xtenamit li Qaawa' Yos. Sa' xk'ab'a' naq ink'a' kik'ehe'k xloq'al xb'aan laj Mardokeo, kixtaqla xsachb'al maawa' ka'ajwi' laj Mardokeo, kixtaqla xsachb'aleb' chixjunileb' li xtenamit laj Mardokeo. Li xtenamit laj Mardokeo a'aneb' laj Judío, li xtenamit li Qaawa' Yos. Xqil ajwi' chanru naq lix Ester kixkawresi rib' re ok sa' li xk'ojarib'aal li awab'ej, re tz'aamank chiru re xch'olob'ankil chiru li k'aru yo xk'ulb'al, li k'aru yo reek'ankil sa' li raanm. Chanru naq xaqxo chik anan jun li chaq'rab' re xsachb'al chixjunileb' li xtenamit. Li Qaawa' kixk'ut li xwankilal sa' xkolb'aleb' li xtenamit chiruheb' li xik' neke'ilok reheb'. Mare jo' naq lix Ester kiwulak sa' li wankilal jo' xna'eb' li tenamit, laa'o anaqwan xoowulak arin jo' aj taql chiru li Qaawa' Yos, re tana li hoonal a'an naq wanko arin. Ut wi toj wank li qahoonal, ink'a' taxaq tqakanab' xwotzb'al li esil a'an cho'q reheb' chixjunileb'. Li xraqik li ruuchich'och' taanach'oq chaq, jo'kan naq aajel ru naq taqakawresi qib' ut ink'a' taxaq chich'inaaq li qach'ool sa' li qapaab'aal. Xnawb'al naq li Qaawa' Dios sa' xhoonalil tooxkol ajwi'. Taqak'ul rahilal, ab'an ink'a' chich'inaaq li qach'ool xb'aan naq li qaq'ajkamunkil jwal nim wi'chik chan li Santil Hu li tixk'e qe li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.